Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Filwa Raudatul Yumna dari SMK Pasundan 1 Banjaran, kelas 12.5 pemasaran. Di sini saya akan mempraktikkan cara pengoperasian mesin cash register atau mesin kasir. Selamat datang di toko kami. Apakah ada tambahan lain? Untuk bimolinya 2. Nutribusnya juga 2. Dan untuk baygonnya ada diskon 20%. Iya. Ini sedang ada promo, setiap pembelian 2 koko keras gratis 1 kopi. Apakah mbaknya berminat? Enggak, nanti aja. Pembayarannya mau non tunai atau tunai? Tunai aja. Totalnya jadi 120.000. Uangnya 150.000. Kembalinya 30.000. Terima kasih. Terima kasih.